Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tewriqt-agi beddemma, xas akken nura-d dakini, neɣ da, daki, da, nura-d dakini direct, surfut-aɣ. Nenwa ad nexdem en direct, finalement, yeɣli-yaɣ-d ccɣel à la dernière minute, donc nenna-yas ad wen-id-heggiɣ, ur zmireɣ ara ad iliɣ daki ɣef 9 yid-wen. Nniɣ-as ad wen-id-heggiɣ l'essentiel, l'actualité n wass-a, surtout ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen n waddal n Leqbayel, la JSK, yewwḍen akkagi ɣer Sṭif tameddit-akini. Donc, terza ɣer Sṭif anda ara turar timlilit-ines tis xemsa, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, akken teẓram. Timlilit ara d-yilin ɣef 3 ɣir rebɛa, ɣef 3 ɣir rebɛa deg unnar n 8 mayu 45, d yiwet n temlilit ara d-iɛeddin di tiliẓri, mebla ccek, imahat i TV4. Voilà, donc, bɣiɣ ad d-awiɣ kra les détails ɣef temlilit-akini. Tamezwarut, imyuraren i yerzan ar dihina, ixeyyer-d wid ara yeddun ad d-ikkin dihina, donc, usleɣmay ajdid, Rui Almeida. Donc, d wikini, akka d-tettwalim dakini, d Reḥmani, Ḥeddid, Berrabaḥ, wikini, les gardiens de but, les défenseurs, Geṭṭal, Neccaṭ, Suyad, Buḥkak akked Ben Zayed. Di le milieu, Ben Dawed, Maɛṭellah, Amric, Buxencuc akked Ayt Ɛetman. Di l'attaque, Mwaki, Buɛalya, Rǧam, Msuba, Ɛemran, Berkan, Sang Matuti. D wikini, donc, ara yuraren gar-asen, mačči ur ttararen akkit, mais l'essentiel, d wikini i d-ikonvoki, yerzan ar dihina ɣer Sṭif bac ad d-ikkin di temlilit-akini. Iban-d, bien sûr, llan wid iɣaben, iɣab Dris, iɣab Bumecra, Mendas, Axrib, Nayt Salem, Hicam Muxtar, wikini i iɣaben ɣef, ara iɣiben ɣef temlilit-akini. Ad d-nesmekti kan, la JSK attan deg umkan wis xemsa di le classement général, sebɛa tneqqiḍin, turar rebɛa temliliyin, ruḥent-as snat tneqqiḍin dakini, deg unnar umenzu n novembre, zdat lpak, d wi texdem ulac ar ulac, donc ruḥent-as snat tneqqiḍin à domicile, amer terbiḥ tigi ad tawi tlata tneqqiḍin, tewwi kan yiwet. Diɣenni ruḥent-as tlata tneqqiḍin di Xencla, anda d-texṣer, akken teẓram, sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, voilà. Ma d Sṭif, i tama-s attan deg umkan wis 13, s tlata tneqqiḍin, turar tlata temliliyin kan i turar nettat. Donc, voilà, mazal tesɛa un match en retard. D acu ara d-nini, d timlilit n la JSK ad tt-isselḥu umfarag neɣ l'arbitre Bekwasa Lutfi, ad t-id-iɛiwen Brahim Rimuc akked Dekan, wakini d le quatrième arbitre. Timliliyin ara d-yilin azekka, ad d-tili timlilit l'USM Xencla contre l'USB. Lpak ad d-terzu ɣur-s Lmuludya Wehran, Magra ad d-terzu ɣur-s Biskra, Ben Ɛeknun, ad d-terzu ɣur-s Ben Ɛeknun, l'USS Souf ad d-terzu ɣur-s CC, JS Sawra ad d-terzu ɣur-s Lbeyyeḍ, Cclef ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer, Sṭif ad d-terzu ɣur-s JSK, u l'USMA ad d-terzu ɣur-s CRB. Donc, voilà, d acu i nezmer ara d-nini ɣef temliliyin-akini ara d-yilin azekka. Ad d-ilint merra azekka, deg wass n lǧemɛa, mbeɛd, akken teẓram, acḥal akini teḥbes tilɣuɣa. Uqbel ad bdunt akk temliliyin-akini, ad xedmen dqiqa n tsusmi i lmend uṭreḥḥem ɣef imeɣrasen i yeɣlin di lgirra dihina di Ɣezza, di Palestine, bien sûr, par solidarité. Ass-agi la Ligue neɣ la FAF, tura d la FAF, la FAF, la Ligue, c'est la même chose tura, hein. Apparemment, c'est la même chose. Xas akken le site la Ligue de football mazal yettkemmil, mais Normalement, d la FAF tura i yettuqamen, i ixeddmen akkit tilufa. Ssufeɣ-d ass-akini timlilit ara d-yilin gar JSK akked CRB dihina deg unnar n 5 juillet. Ad d-tili ass n lḥedd 19 novembre ɣef 7 tmeddit, u d timlilit ara d-iɛeddin di tiliẓri tameddit-akini i d-yeffeɣ lexbar akini. Donc voilà d acu ara wen-d-iniɣ ass-akini. Bien sûr, yella-d les déclarations n, amek i s-qqaren, usleɣmay n la JSK, Almeida, zdat la presse, anda i d-yewwi awal. Ma tebɣam ad nɛiwed, xas xedmeɣ-awen-id la vidéo, ad nɛiwed ad as-id-nsel d acu i d-yenna. J'espère ad d-yeffeɣ ṣṣut akken iwata. Voilà, donc Almeida yenna-d belli tarbaɛt-ines thegga, tconcentré mliḥ, imyuraren heggan, pratiquement tout va bien, normalement la JSK ad texdem kac ḥaǧa, ad texdem un bon résultat dihina di Sṭif. De toute façon, nniya sɛan-tt bac ad d-awin un bon résultat dihina. Ad s-id-nsel i tikkelt nniḍen, des extraits kan, wayen i d-yenna, aṭas i d-yenna, mais l'essentiel ad s-id-nsel ma tebɣam. Atan ɣur-wen, surfet-iyi dqiqa, ad nsel i Almeida d acu i d-yenna. Voilà. Première chose, avoir l'engagement quand je suis arrivé, je suis ici de ma quatrième semaine, l'engagement et l'effort des joueurs pour assimiler les méthodes, les façons qu'on travaille. Le deuxième chose que c'est vraiment important, c'est que l'équipe, nous, on reste concentré que sur les choses qu'on contrôle. Les seules choses qu'on contrôle. Et les seules choses qu'on contrôle, c'est notre travail. Notre travail, qu'est-ce qu'on fait tous les jours. Et c'est avec ça qu'on va arriver vendredi et jouer contre Sétif. Et rester concentré sur notre processus de jeu. Bien sûr, est-ce que la question, c'est, est-ce que c'est à 100 %? Aucune équipe, on est toujours en développement, mais on va être costaud pour jouer un match toujours difficile contre Sétif et jouer. Pour répondre à la bonne exigence de jouer pour gagner, jouer pour être en haut du tableau. Bien, je sais pas, je pense que c'est clair, de mon passé, j'ai été en grand club comme à Zamalek, comme à Sporting Lisbonne, à Braga, à Panathinaikos. Donc l'exigence d'être au haut tableau, c'est clair pour moi. Mais ça, c'est la bonne pression. Avec un jeu qui va donner à nous la capacité d'entrer chaque match pour gagner le match et gagner les 3 points. Maintenant, sont presque tous les joueurs disponibles. On va attaquer le match avec 100 % de joueurs. Après ce match, on va attaquer chaque match, on va rester concentré chaque match. Nous savons les difficultés du match à l'extérieur. Donc on va attaquer, mais on va rester concentré et nous, pas toujours l'adversaire. Nous savons bien sûr qu'on connaît l'adversaire à 100 %, mais on reste plus concentré nous que sur l'adversaire. Bien sûr, la troisième chose pour les deux équipes, c'est le point de huis clos, mais il faut les deux équipes s'adapter rapidement à ça, parce que c'est quelque chose de neuf aussi, mais c'est comme ça, il faut s'adapter à ça. Tous les joueurs ont joué minimum deux matchs, donc le joueur, nous avons toute l'équipe disponible, tous les joueurs d'équipe prêts, parce que toujours, je sais, le football c'est gagné, mais la concentration, ça a été plus sur notre processus de jeu et donner le rythme compétitif à tous les joueurs de l'effectif. Nous savons exactement qu'est-ce qu'on cherche, nous savons exactement le chemin et la direction. Donc, reste avec nous, on va travailler au maximum à 100 % pour arriver à l'objectif du club et de la direction. J'ai trouvé les joueurs avec un gros engagement, une grosse capacité d'effort à l'entraînement. Après, le point fort, le point faible de notre équipe, je laisse ça pour l'adversaire. Ça, c'est le travail de l'adversaire, cherchez ça. Mon travail, c'est jouer, maximiser les capacités de mon joueur et bien sûr faire eux croire que nous sommes proches de notre match chaque jour. Voilà, teslam donc l'entraîneur de la JSK, le coach de la JSK, Mass Almeida, i d-yennan belli yettkel ɣef yimyuraren tura, yewweḍ-d l'engagement-nsen sur le terrain, ad xedmen lmeǧhud-nsen bac ad d-awin un bon résultat, bac ad rebḥen dihina. Yenna-d l'objectif, neẓra-t, neẓra kullec, neẓra amek, tura amek sur le terrain ad t-nwali, bien sûr. D acu kan, ad d-smektiɣ timlilit taneggarut i texdem la JSK, nettat akked Larebɛa, d ayen i d-yeskecmen cwiya n ccek i terbaɛt-agi-ni, imi akken teẓram, donc xedment match nul, ulac ar ulac, d ayen imahat ara yeskecmen aqelleq gar les supporters, mais nekkni akken qqaren, on leur fait confiance, ncallah ad d-awin un bon résultat syina. Uqbel kan ad ruḥeɣ, ad wen-id-awiɣ diɣen awal ɣef terbaɛt nniḍen, terbaɛt n l'Olympique Buqbu, ara yularen donc azekka, ass n lǧemɛa-yakini, ɣef 3 n tmeddit deg unnar umenzu n novembre, dihina deg Uqbu, à huis clos, ula d dinna, am la JSK d Sṭif, à huis clos, d timlilit tis rebɛa, tilɣuɣa n la Ligue 2. Ad d-smektaɣ kan l'Olympique Buqbu attan deg umkan wis tlata di le classement général n la Ligue 2, tesɛa setta tnuqiḍin, turar tlata temliliyin, terbeḥ snat, texṣer yiwet, match nul ulac. Voilà, ula d nettat nettmenni-as, bien sûr, ad terbeḥ, xas akkenni d atmaten akkit Burǧ Mnayel, Olympique Buqbu, kul yiwen, que le meilleur gagne. Voilà d acu ara d-nini. Donc, surfut-iyi, nwiɣ ad d-xedmeɣ en direct ass-akini. Taggara, à la dernière minute, sɛiɣ rendez-vous akkagi gar 8 d 9, donc ad d-awḍeɣ en retard, ur zmireɣ ara. Ad wen-d-heggiɣ leqdic-akini ad d-iɛeddi ɣef 9, imi ara t-id-twalim, bien sûr. Ur tettut ara xedmut j'aime, ur tettut ara, il faut vous abonner, ur tettut ara, il faut commenter. Voilà, d acu les commentaires objectifs, mačči les commentaires yir awal ɣef wiyiḍ, ɣef yimdanen, winna ur ten-nqebbel ara nekkni. Donc nḥemmel lxedma ad teqqim d tazedgant, ad yettili daymen leqdic lɛali, leqdic l'information en priorité, plus diɣenni ad d-nernu nettawi-d akka tettwalim, nqeddec dakini TikTok, diɣenni ur tettut ara TikTok, la page-nneɣ qqaren-as Muḥend Saɛid, point à la ligne, Muḥend Saɛid, neɣ TikTok Kabyle. Voilà, ma tebɣam ad d-terzum ar dinna, xedmet les live-wat dinna. Voilà d acu ara wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.